Just a word of advice. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Yu rɛspɛkt mi opinion, a rɛspɛkt yu opinion, and we respect one another with an understanding, we move on. But however, if yu se yu de kam fɔ kam kɔs, fɔ kam atak sɔmbɔdi, wi nɔ de tolerate am. A jɔs want fɔ mek yu ɔndastand. Because whenever it's politics, the tension high right now. Na Facebook, di tɛnshɔn ay. Ɛvribɔdi, sɔm pipul nɔ ivin de into tɔpik anymore. Dɛn jɔs de go na bush, go drɔ wan tik kam na do. Dɛn jɔs de go insay, dɛn go drɔ sɔntin kam na do we nɔto in de pan even on the topic for today. Fɔma Prɛsidɛnt Koroma, dɛn fɔ bin dɔn intavyu am na Makeni tide. Di intavyu nɔ tek ples. What's next? Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, good evening, Triple A. Thank you very much for this program. Yeah, mi nem na Abubakar Sesay. A kɔl frɔm Manassas, Virginia. Yɛs, Abubakar, yu gɛt 3 minits, sa. Yɛs, sa. Dis na vɛri, vɛri impɔtant program, ɛn a want fɔ se thanks to Dr. Jalloh fɔ vɛri gud ɔbzaveshɔn we i sheb wit ɔs tide. Yeah, Dr. Ibi Kamara, dɛn dɔn kɔl am se na statesman, ɛn a de ɛkspɛkt se as a statesman, i go akt lɛk a statesman. A de ɛkspɛkt fɔ se we di ACC kam na Makeni fɔ kam intavyu am, a no se i go bi aware se in sɔpɔta dɛn, dɛn dɔn blɔk di strit fɔ go na in os na Makeni. As a statesman, if i nɔ gɛt natin fɔ ayd, i fɔ dɔn kam awt, tɛl in sɔpɔta dɛn se, yu no wat? Mek dɛn go na dɛn os, mek dɛn go na dɛn os, mek dɛn ritɔn to whatever aspect of life we dɛn de pan, mek dɛn alaw di ACC fɔ du dɛn jɔb. If in an dɛn klin, i nɔ gɛt natin fɔ ayd. A min, dɛn yut dɛn de na Makeni, dɛn so ignorant, dɛn nɔ ɔndastand wetin bin apin. Dɛn nɔ lan di lɛsin frɔm wetin apin di las tɛm we di gɔvmɛnt go fɔ go tek jɛnareta dɛn na Makeni. Dɛn go fɔ go blɔk dɛn. Sɔm ɔf dɛn day. Dɛn day fɔ natin, fɔ natin. So dɛn dɔn mek di sem mistek egen tide. And it's so good that Ben Kaifala decided fɔ ridyus di tɛnshɔn fɔ kɔl ɔf dis intavyu tide. Na a vɛri gud muv dɔŋ de. A min, di prɛsidɛnt, dɛn dɔn gi am rɛspɛkt as a former statesman fɔ kam du di intavyu na in os. Bɔt wɛda i nɔ tek ples, dɛn fɔ invayt am go Fritɔŋ. Yɛs, i dɔn lɔs da rɛspɛkt we dɛn dɔn gi am as a former statesman. Naw, mek dɛn kɔl am go Fritɔŋ. Yeah, Fritɔŋ, i go bi a difrɛn sityueshɔn. Ɛn if i nɔ fil kɔmfɔtebul, i kin ivin aks fɔ mek dɛn ol di intavyu na di British Embassy, jɔs fɔ mek shɔ se dis ol prosɛs, i go bi transparent. Yeah, bɔt dis wan, ɛnibɔdi we kɔmɔt Sierra Leone, dis na a vɛri sad de fɔ da kɔntri. A very sad day. Ɛn dis yut dɛn we dɛn de go ɛn protɛst na strit, dɛn nɔ no se na in mek dɛn de sɔfa, na in mek dɛn de sɔfa na dis kɔntri tide bikɔs ɔf dis we dɛn de biev so fɔ tray fɔ protɛkt kɔrɔpt pɔlitishan dɛn. Na in mek di kɔntri de sɔfa so tide. It's so sad. It's so very sad. Lɛ Gɔd ɛp una da kɔntri de. Thank you, Mr. Triple A. Thank you very much, sir. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, a de kɔl frɔm London. Mi na Charles. Yɛs, Charles, yu gɛt 3 minits, sa. Oke, Triple A, thank you. First and foremost, mi men ishu na dis tin. I tan lɛk se pipul dɛn de fɔgɛt. Yu si, dɛn ol prɔblɛm ya, ɔl wetin de kɔz am, na frɔm di statin. Fɔs, tink bɔt, wi dɔn gɛt ilɛkshɔn na kɔnstityuɛnsi 110, we te tide dɛn de unsolved. Pipul dɛn de tɛnd fɔ fɔgɛt. Wi dɔn si dɛn impoz. So ɔl dɛn kɔnfyushɔn de, dɛn dɔn pul elected honourables dɛn. Yu dɔn si ol minista de distrɔy balɔt bɔks. Di prɛsidɛnt de sidɔm, i nɔ de tɔk. Dɛn dɔn kil pipul dɛn na Padem Baro. Dɛn dɔn du dis. Tins dɛn dɔn apin a lɔt. Ɛn dɛn se yu gɛt fɔ lid bay ɛgzampul. If yu na prɛsidɛnt ɔ yu na lida ɛni say, yu gɛt fɔ lid bay ɛgzampul. Yu si, wetin di pipul dɛn na Makeni du tide, prɔbabli dɛn dɔn taya wit ɔl, dɛn nɔ trɔst di sistɛm. Wɛl, sɔm pipul de blem Ernest Koroma se i fɔ kam awt ɛn tɔk sɔntin. A nɔ tink se that's a problem. These people came out for themselves. Dɛn kam awt, dɛn se dɛn de sɔpɔt dɛn lida, dɛn fil se na dis, na dis, XYZ. Oke? So mi biliv se na di tɛm dis fɔ lɛ wi mek pis na dis kɔntri. Wetin na ɔl dis igo? Udat pas in kɔmpin? Udat nɔ gɛt fɔ day na dis wɔl? Yu no? Yu, Maada Bio, yu ɛn Ernest Koroma, una jɔs gɛt fɔ mek wan. Ernest Koroma, however, i gɛt fɔ go ansa to di anti-corruption or whatever. Yu ɔndastand? Bɔt yu de si, na trɔst dɛn nɔ trɔst dɛn. Bikɔs Ken Farrah was handpicked, ɛn ivin di palimɛnt nɔ bin aksɛpt. Bɔt stil, dɛn put am de. So, I mean, ɔl dɛn tin ya dɔn apin. So we pipul dɛn de blem dis ɛn de blem dat, ɛn Ernest Koroma, da man dɔn tray fɔ wi na da kɔntri de. Wi we de ya, wi no we wi de go. Naw, a nɔ de ebul go Salon. A de go, bɔt yu nɔ de fil fri sɛf lɛk aw yu bin de bifo. Yu ɔndastand? Bikɔs luk, dɛn Arata de pas ɔp ɛn dɔŋ. Nɔbɔdi nɔ du am natin. Na da Arata de brandish insɛf. Dɛn we dis tin apin, pipul dɛn de tɔk se Makeni pipul dɛn lawless. How about the killings, Tombo, Makeni, Lunsar? Pipul dɛn dɔn fɔgɛt Pademba Road. Yu no, ɔl dɛn tin ya nɔ fayn. Lɛ wi se di trut. Lɛ dɛn sɔlv dis prɔblɛm once and for all. I mean, if di prɛzɛnt gɔvmɛnt se pawa pawa dɛn wan buli di ɔda pipul, ɛn na de di fɛt de kɔmɔt. Lɛ dɛn jɔs kam dɔŋ. No, superiority nɔ de pe. Luk wetin Lawrence Leema post tide na in Facebook pej. The next go be this, blah, blah, blah. These are all, I mean, ɛn Maada Bio as a leader, na in mek dis bɔbɔ Emasi tɔk am na in myuzik, yu nɔ no if di pa na in de rul. Yu ɔndastand? So dis, what's it called? Lawrence Leema, luk wetin i de post na in. I mean, those are all, de mek di man de fred fɔ go bak, ɛn pipul ɛn di sɔpɔta dɛn go kɔmɔt bak. Ɛn mi biliv se sɔmbɔdi de sɔjɛst se lɛ dɛn du am na Freetown. It's gonna be the worst. It's gonna be the worst because Freetown, yu go se Makeni, just a faction. Lɛ dɛn du am na Freetown. If dɛn du am, di pipul we go kɔmɔt, i go bi a lot as well. Yeah, yu no? All right. Thank you. Dis na mi kɔntribyushɔn, yeah? All right. Thank you. Yeah. All right. Cheers, man. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Dis na Mike frɔm Philadelphia. Yɛs, Mike, yu gɛt 3 minit. Mi jɔs wan se dis is very funny. Dis na fɔni tin, dis, oke? Dɛn akyuz di man. Di ACC akyuz di man. Dɛn kam awt wit wayt pepa. We di invɛstigeshɔn? We di ɛvidɛns? Yu no? You can accuse somebody of anything, bɔt we di ɛvidɛns? We di ɛvidɛns se di man du dis ɔ dis ɛn dis na in i du? We di ɛvidɛns? Na dat wi wan si, yu no? Ɔl dis kɔmoshɔn we dɛn de kriet so, we di ɛvidɛns? We di ɛvidɛns se dis man kɔrɔpt ɔ dis man du dis ɛn du dat? We am? Sho wi di ɛvidɛns. Yu no? Na dat wi wan si. Wi di pipul dɛn wan si di ɛvidɛns. We di ɛvidɛns, ACC? We di ɛvidɛns? Yu no? Na ya wi de, una yon administreshɔn, very corrupt. Palimɛnt kɔrɔpt. Yu no, I mean, di polis kɔrɔpt. Una dɔn tif 49,000 bags of rice. Te tide wi nɔ si am. Yu no, we di ɛvidɛns naw? We di ɛvidɛns fɔ dis prɛsidɛnt we una de fala ɔp til naw? If una wan go arɛst di man, una go arɛst di man. Bikɔs na dat de dis gɛt fɔ lid to. Una jɔs go arɛst am wan tɛm naw. Lɛ ɔltin dɔn. Bikɔs da man de dɔn du gret tin na da kɔntri de, yu no, regardless of the corruption, wetin apin, da man de dɔn du gret tins na da kɔntri de. Yu no, mi nɔ de condone kɔrɔpshɔn, bɔt dis chaos we una de kriet na dis kɔntri ya, i vɛri bad. Di kɔntri nɔ go ebul go bifo, invɛstɔ dɛn nɔ de kam. Na tumɔs chaos, man. Tumɔs chaos. Yu no, di pipul dɛn kɔmɔt awt na Makeni, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du wit Ernest. Nɔto in go ol dɛn pipul dɛn de se lɛ dɛn kɔmɔt. Di pipul dɛn lɛf fɔ de blem dis man fɔ ɛvritin. Nɔto in du dat de. Yu no, di pipul dɛn gɛt dɛn yon free will. Ɔl Sierra Leonean gɛt dɛn yon free will. Yu no, dɛn kin du whatever dɛn want. Yu no, if dɛn biliv se na dɛn lida, dɛn wan sɔpɔt am, fayn. We Maada Bio kɔmɔt Lebanon, pipul dɛn go dans fɔ am, fayn. Yu no, bɔt lɛ pipul dɛn stɔp, man. Lɛ pipul dɛn stɔp. Lɛ dɛn nɔ de bring dis man dɔŋ. Dis man did great things fɔ da kɔntri de, yu no. Great things fɔ da kɔntri de, yu no. Na dat na mi yon kɔntribyushɔn. Duya provide the evidence, ACC, provide the evidence fɔ wi. Lɛ wi no se na dis ɛn dis. Yu no, nɔ jɔs akyuz sɔmbɔdi without evidence, yu no. Na mi yon kɔntribyushɔn, a nɔ mɔ. Thank you very much, Mike. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, pipul, dis na Momo de kɔl frɔm Fargo. Yɛs, Momo, yu gɛt 3 minit, sa. Yɛ. Fɔs, a de tɛl Usfɛn thanks very much for the analysis we i gi. I rili du am as sɔmbɔdi we de analayz fɔ kam ɛdyuket wi di rɛst ɔf di pipul we go kam fɔ lɛ wi pik sɛns frɔm dɛn di tri pipul dɛn. Bɔt i bin so pafɛkt bikɔs i nyutralayz di analysis bay dɛn se. Ɛn di fɔs tin we wi no is Umaru Fofana ripɔt we i gi na dɛn se, bikɔs insɛf sɛf na kɔl i de kɔl. I nɔ bin de na Makeni. Naw, di tin we go mek lɛ wi nɔ base tins into blem either ACC rayt ɔ Ernest rɔng rayt naw fɔ wetin apin tide, na wan tin, bikɔs wi nɔ gɛt a fakt. Di ACC se pipul dɛn blɔk dɛn fɔ ɛnta. Wi dɔn si we Yaya Tunis kam, we rid da ripɔt se nɔbɔdi nɔ blɔk dɛn fɔ ɛnta. Dɛn ivin aks dɛn fɔ kam. So wi nɔ no which one is true. Maybe if di ACC dɔn si dis tɛnshɔn dɛn pipul ya, mebi na fred dɛn fred se dɛn layf go de at jeopardy if dɛn go de. Yu no, as Tony bin se. Sɔntɛm na dat dɛn base ɔn se pipul dɛn blɔk dɛn. Sɔntɛm dɛn gɛt di fia se, e, dis krawd wi dɔn si, if wi go ɔnda, sɔntin go apin wit wi. Bɔt egen, as ɔda analist dɛn dɔn tɔk se, i bin rayt fɔ lɛ di prɛsidɛnt ɛn dɛn di ACC fɔ kɔmyuniket at dat momɛnt, fɔ lɛ dɛn no wisay dɛn stand, lɛ dɛn go ebul tɛl di pipul dɛn wetin fɔ du. Bɔt ɔl dis tɛnshɔn, wetin kriet dis tɛnshɔn? Dɛn se, luk usay yu bɔk yu fut, nɔ luk usay yu fɔdɔm. Jɔs lɛk wetin yu rid tide, wetin dis Liman man dɔn rayt. Na dis fɔs dɛn dɔn de du. Bifo ɔl dis tɛnshɔn de grap, bifo dis invɛstigeshɔn stat, dɛn dɔn de go na TV ɛn redio steshɔn, dɔn ɔlrɛdi jɔj dɛn pipul awt. Dɛn dɔn ivin ɔlrɛdi gɛt we dɛn gɛt fɔ pɔnish dɛn, dɛn go du dɛn dis. We di invɛstigeshɔn nɔ ivin started. So dɛn dɔn kriet dis tɛnshɔn, dis faya. So naw wetin wi de si naw na a riakshɔn ɔf wetin dɛn bin dɔn de go ɛn tɔk na TV ɛn redio steshɔn, dɛn di ministas dɛn, bifo dis inkwayri de stat. So we wi de kam bak, wi gɛt fɔ rili bi kiaful aw wi de blem, wɛda wi nɔ fɔ blem ɔ wɛda wi fɔ blem. As wi se, wi ɔl na Sierra Leoneans. Lɛ wi luk dis tin in a Sierra Leonean we. Lɛ wi jɔj am fairly. So lɛ wi op se dɛn go kam bak ɛn gɛt a det ɛn lɛ dɛn fɛn a avenue, ɔ lɛ dɛn gɛt a diskɔshɔn we go bi pisful, we dɛn nɔ nid fɔ anawns am to di pɔblik ivin, we Ernest go ɔndastand, dɛn go se na kwayɛt tin jɔs bitwin dɛn ɛn dɛn, we dɛn kɔmɔt, dɛn go anawns am se Ernest dɔn kam, i dɔn kam gi ripɔt. So a biliv se dat go ɛp. Thank you. Thank you very much, Momo. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, thank you very much, Triple A. So a de kɔl frɔm di Situation Room. Yu gɛt 3 minit, sa. Kingdom. Thank you. A jɔs want fɔ kɔngratyulet di past speakers, but more importantly, a want fɔ kɔngratyulet Hajia Isatou Kake for the award of the 50 influential women in Sierra Leone. Hajia Isatou Kake, I thank you very much and congratulations for you have been among the 50 women dɛn we dɛn nem na Sierra Leone as doing their very best for the country. Thank you very much. Also, a lisin to ɔl di fɔ spikas dɛn. Ɛn yu eria we yu gɛt fɔ kam, akchuali, yu gɛt fɔ mek mi fil api fɔ akchuali kɔndɛm pipul dɛn we de post sɔm dɛn we dɛn kɔl insulting image, we dɛn kɔl dɛn, infɔmeshɔn dɛn na yu Facebook pej, insulting you, attacking you bikɔs yu de spik di trut. A de mɛmba se a de mek fɔ lɛ a tɛl yu se i nɔ jɔs stat so. Ivin frɔm di fɔs prɔfɛt dɛn we dɔn pas, na so so nɔmɔ i kam frɔm Jizɔs Krays. I mean, the Prophet Muhammad. I nɔ go gɛt fɔ gɛt an izi pat. Prɔfɛt Muhammad, i rɔn frɔm Mecca to Medina. So a want lɛ yu tek dat, I mean, to gud pat. Somebody of your race, we na uman, ɛn a bin gɛt fɔ kɔndɛm dat to mi own, to the greatest, I mean, point dat we bin gɛt fɔ chalenj, bigin de tray fɔ go into yu privacy fɔ aks. Dis uman, Triple A, yu de adrɛs am, dɔktɔ, dɔktɔ. Is she a doctor? Wi want fɔ no. I mean, a nɔ biliv dis uman na dɔktɔ. A bin gɛt fɔ vɛks, ɛn ɔp to naw a de fil aw wi de gro, aw wi go chenj. Yu nɔ go aplɔd sɔmbɔdi, se, "E, bɔy, yu dɔn du fayn." Fɔ lɛ ivin yu yon pikin, lɛ i fala Isatou Kake Jalloh. So dat pas. Bikɔs fɔ di 3 minit, a jɔs want fɔ lɛ a allay di fears. 1 minit. ACC was wrong. was wrong, was wrong, was wrong fɔ lɛ dɛn ivin attempt, although ɔda spika dɛn dɔn se dat, fɔ ivin attempt fɔ go to Ahmed Ernest Bai Koroma in os. Na a bad precedent na dis kɔntri de sɛt so. Ɛn lɛ mi tɛl una, ɛnitɛm we dis dɔn apin so, vendetta na in gɛt fɔ de apin naw. If sɔm ɔf wi gɛt fɔ de liv lɔnga, vendetta. Ɛnitɛm we APC dɛn gɛt fɔ kam into pawa, who be the president, if na Maada Bio or whoever, definitely na instruction with authority. With authority. If it were APC, who bɔn yu fɔ lɛ dɛn kɔl yu, dɛn invayt yu, se yu nɔ de go de? So that aspect of that, because of just this 3 minutes, yeah, a gɛt a lot fɔ se bikɔs, lɛk, ivin wan, di prɛsidɛnt, we na Maada Bio, a de tɛl Maada Bio, yu bin stat a wrong procedure bikɔs i bin stat fɔ kɔndɛm Ben Kaifala, we i frog march ticha dɛn na Cotton Tree because of wrongdoing. Naw, insay dis present GCSEs, ova 15 sɛkɔndri skul dɛn we de rayt naw, I mean, dɛn de on inquiry. So wetin Maada Bio yu gɛt fɔ se? Wetin yu gɛt fɔ se on dat? Okay, thank you, Situation Room. So na, I mean, because of time, wi go gɛt fɔ kam ɔn egen. Bɔt ACC nɔ bin gɛt ɛni rayt fɔ ivin conclude, fɔ ivin kam ɔp to di pɔynt se fɔ go to Ernest Koroma in os, rather than inviting him to their office. Thank you very much. Inferiority complex. Okay, thank you, sir. Inferiority complex. Thank you very much. Yeah. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello, Triple A. Mi na Bernard. A de kɔl frɔm England. Yɛs, Bernard, yu gɛt 3 minit, sa. Yu no, dis ol tin we de apin, yu no, Emerson, dis in sɔng, dis Iron Dey Cut Iron just came to mind. I quote, "Yu no, di land we wi lɔv, we nɔ lɔv ɔs. Ɔ mebi i nɔ jɔs no aw fɔ lɔv ɔs." Naw, lɛ a put dis into context. Yu no, di ol tin bɔt dis ACC, i kind of troubling. To start with, ACC dɛn base bin dɔn brok frɔm da missing rice investigation. Na de di base brok. You know, that was a very open case we dɛn fɔ dɔn handle, we fɔ mek di ol pɔpyuleshɔn fɔ dɔn no how serious they are in fighting corruption. But they didn't. And presently, na Salon fɔ lɛ nyuz go ayd bikɔs, I mean, with the mobile phones and the internet, a lot of things are out there for people to see and read within the line fɔ no ɛgzaktli wetin de apin. That is one. Nɔmba 2, a nɔ no udat tɔt am fit se dɛn fɔ go Makeni, fɔ go intavyu the former president. That was the wrong moves. Considering the fact that just few months ago, a lot of things apin at Makeni, we pipul dɛn day. Well, presently, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn, dɛn nɔ ivin no dɛn whereabouts. Dɛn allege se dɛn de na detention, but who knows who is in detention? You understand? So fɔ lɛ sɔmbɔdi jɔs disayd se dɛn fɔ go intavyu di prɛsidɛnt na Makeni, we di memories ɔf di incident dɛn de stil frɛsh in pipul dɛn maynd, that was the wrong moves. You know? Dɛn nɔmba 2, a lisin to di ripɔt dɛn we Ben Kaifala de tɔk to Umaru Fofana. Ɛn a pik ɔp sɔntin. I se dis present initiative we dɛn de tek fɔ investigate Ernest Koroma, i involve a lot of things. Ɛn di process nɔ involve ɛni appeal. Ɛn sɔm ɔf di tin dɛn na money laundering. Ɛn wi gɛt smɔl knowledge about money laundering, sometimes it can even go international. It can cause extradition, lɛk dɛn de tek yu frɔm wan kɔntri, sɛn yu to di ɔda kɔntri fɔ go fes trial. So the whole thing is complicated. It's very much, I think we on the outside nɔ no wetin de go on in the inside. You understand? So to me, I think the ACC nid fɔ recalibrate, redirect the model of operations. Otherwise, i gɛt fɔ bi chaotic. Dat na mi yon contribution anyway. Thanks a lot. Thank you very much, Bernard. Thank you, sir. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Na mi? Yɛs, sa. Oke. Good evening, and I tell you thank you for really giving me the chance for make I contribute. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, mi na Ibrahim CY, I dey call from Maryland. In respect of really wetin happen today, I want fɔ gi di security, di pipul dɛn, I want fɔ tɛl dɛn thank you because dɛn initially si se sɔntin gɛt fɔ happen, and according to sɔmbɔdi, wetin wi si, dɛn se na dɛn blɔk di ACC fɔ mek dɛn nɔ go insay because of the tension we dɛn dɔn si. And whatever bin gɛt fɔ happen, i fɔ dɔn ɛnd between di pipul dɛn and di security pipul dɛn. Bikɔs na dɛn gɛt fɔ go stɔp dɛn fɔ mek dɛn nɔ du whatever dɛn fɔ du, dɛn sɔntin bad fɔ dɔn happen today. Bɔt wi tɛl Gɔd thank you we dis tin nɔ happen, we i nɔ rili result to any death or injury. We praise God for that. Secondly, this is a process. Ɛn dɛn pipul dɛn ya ɔl we wi de tɔk to so, we wi de kray fɔ, we wi de fɛt fɔ, na dɛn pipul dɛn ya we wi bin dɔn trɔst ɛn gi pawa, we at least dɛn ebul tek kia ɔf tin dɛn we i de mek wi nɔ de sɔfa na da kɔntri. I rather unfortunate because we are supporters for either party of pipul dɛn, we na sympathizers dɛn, wi nɔ want fɔ no wetin rili rɔng ɔ wetin kɔrɛkt. Bɔt here, luk mi yon contribution towards this thing. The former president no aw i go ebul difɛnd insɛf, ɛn i gɛt a defense team. So if na ɛnitin, mek dɛn jɔs lɛf am to di difɛns pipul dɛn, to in difɛns lɔya dɛn, mek dɛn handle dis tin. Bɔt wi no se if dɛn go na Makeni tide, i nɔ gɛt fɔ pɔsibul, bikɔs ivin we wi de yɛri frɔm di social media, wetin ɔl de go, we wi de yɛri, wi no se chaos gɛt fɔ go apin de. And the fact remains, according to somebody, i se na di fɔma prɛsidɛnt, na in se, na in chuz fɔ mek dɛn go intavyu am de. Mi nɔ no how clear that is. But if dat na fɔ dɔn bi di situation, wi ɔl fɔ dɔn no se i gɛt fɔ bi a thing like this. Bɔt wetin nɔmɔ mi de tɔk, a de rili plead to mi Salon pipul dɛn. Yɛ, da kɔntri de na wi yon. Wi dɔn sɔfa tu lɔng. Wi dɔn sɔfa. Ɛn if wi nɔ tek tɛm, wi de kɔntinyu fɔ sɔfa te wi pikin dɛn pikin dɛnsɛf go kam sɔfa. So naw wi si aw bɛst wi go ebul handle tin dɛn we i nɔ de result to chaos ɛn we i de mek wi lɔs layf dɛn, wi injured ɛn ɔda tin dɛn apin. Lɛ wi fala strictly with the laws and the constitution ɛn si se wi rizɔlv prɔblɛm. The whole thing about this process, mi, a api fɔ di process. It's one thing. Because if this government, the current government, put this thing in place, i wok, wi no se insɛf we i de go, na di sem tin go apin to am. Ɛn da kɔntri na tu pati dɛn wi gɛt. Wi gɛt di SLPP ɛn APC. Ɛni ɔda pati, dɛn wan jɔs de kam nɔmɔ fɔ fulɔp kɔnt. Bɔt if dis tin nɔ apin naw, wetin na misɛf yon fia is, in case Maada Bio kam tif di balance mɔni ɔl, i kam kip am na overseas. Dɛn at the end of the day, i kɔmɔt. Aw di pipul dɛn go ebul bɛnifit frɔm dɛn mɔni dɛn ya we dɛn de go? Tu lɔng we international community ɛn ɔda pipul dɛn awtsayd de spɛn mɔni na da kɔntri de jɔs fɔ lɛ wi divɛlɔp, bɔt wi nɔ de go bifo. Ɛvride wi de kray. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. This is Abubakar, I call from UK. Thank you very much. Yɛs, Abubakar, yu gɛt 3 minit, sa. Oke. A tɛl di security apparatus plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ wetin apin tide, bikɔs a biliv se wetin apin tide, if dɛn nɔ bin yuz di initiative, we na a very good one, i fɔ bi anɔda chaos tide. So fɔ lɛ dɛn go na Makeni fɔ go intavyu di fɔma prɛsidɛnt, dɛn si di situation i nɔ friendly, dɛn mek a U-turn. A biliv se na di rayt we dɛn du dat. So naw, di fɔma prɛsidɛnt, we na Mr. Ernest Bai Koroma, na fɔma statesman. So dɛn dɔn gɛt di opportunity ɛn i dɔn invayt dɛn pipul dɛn fɔ kam na in hometown. Bɔt i nɔ tek dis opportunity tide fɔ lɛ dɛn du dis intavyu peacefully and amicably. So therefore, mi yon advays, wetin a de si tins, ACC fɔ invayt dis man fɔ lɛ i kam na di ɛdkwata we na Freetown, mek i kam ansa kwɛstyɔn dɛn we dɛn fil se dɛn nid fɔ put ɔnto am. Insɛf go prizɛnt in yon kes in a way we wi nɔ go si ɛni kɔnfyushɔn na di ples. Bɔt a no i nɔ izi fɔ ivin Freetown fɔ lɛ i kam de na di ACC, bikɔs wi pipul dɛn, wi di mɛmba we de na dɛn pat ɔf di wɔl de, wi nid fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn se, duya, lɛ dɛn nɔ gɛt invɔlv intu dɛn kayn ishu dɛn ya so. Bikɔs dɛn pipul dɛn ya, dɛn bin dɔn gi dɛn di chans, dɛn bin dɔn ilɛkt dɛn fɔ lɛ dɛn sav di neshɔn. So if dɛn sav di neshɔn in di rayt we, a nɔ fil se if dɛn kɔl yu fɔ gi akawnt ɔf wetin bin dɔn apin trade, i fɔ bi a prɔblɛm. So therefore, lɛ wi ɛdyuket wi pipul dɛn, mek dɛn nɔ gɛt invɔlv. Bikɔs dis na di ki tin dis, wi pipul dɛn, if yu go na di strit ɔf Freetown ɔ ɛni say we yu go fɔ go intavyu pipul, dɛn go kray se, "Lɛ Papa Gɔvmɛnt kam ɛp yu." Bɔt luk, dis na di we fɔwɔd. Di onli we we wi kɔntri gɛt fɔ bɛtɛ, we wi ɔlman gɛt fɔ se, "O, Salon, dis na wi kɔntri dis, i dɔn kam bak to aw i bin de bifo." Na dis kɔrɔpshɔn, na in dɛn fɔ stɛp intu, fɔ lɛ dɛn mek shɔ se wi bil di fawndeshɔn, di baseline fɔ lɛ di kɔntri bɛtɛ, na fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. So if dɛn de pan da prosɛs de, udat nɔ gɛt fɔ gɛt invɔlv, lɛ i nɔ gɛt invɔlv. Duya, wi de plid to di pipul ɔf Sierra Leone. Udat gɛt tin fɔ du, go du yu yon biznɛs, nɔ gɛt invɔlv pan dis. Lɛ wi lɛf dis wit ACC. ACC, lɛ i du in jɔb. If yu nɔ gɛt natin fɔ ayd, yu nɔ gɛt natin fɔ fred. So duya, wi de beg dɛn, lɛ wi nɔ si blɔdshɛd na di kɔntri egen fɔ tin we i nɔ sɔpoz fɔ apin. Na dis mi gɛt fɔ tide. Duya, ɛvribɔdi tɛl yu pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ gɛt invɔlv pan dis. Lɛ wi lɛf am to di wan dɛn we dɛn invɔlv. Lɛ dɛn dil wit da ishu de. So na mi yon tek fɔ tonayt. Thank you very much, Mr. Triple A, for giving me the opportunity. Once more again, I say thanks to the security apparatus. Dɛn du vɛri wɛl tide fɔ we dɛn nɔ fos ishu, we dɛn mek a U-turn. Nɔto se na wik dɛn wik, bɔt na di rayt tin dɛn du tide. Wi tɛl dɛn tɛnki fɔ dat. Thank you very much. I rest my case. All right, thank you very much, Abubakar. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Mi? Yɛs. Triple A? Yɛs, na yu. Triple A, dis na di Banso fɔ Virginia. Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Triple A, a jɔs kɔmɔt Freetown. No, not to you. A de Freetown we ɛvritin apin. Di lɔkdɔwn dɛn, di closure of everything. A de Freetown. We dis wayt pepa kɔmɔt, di ɔrijinal tin was di fɔma prɛsidɛnt fɔ go na Salon, na Freetown, sɔri. Bɔt di kayn tɛnshɔn we dɛn rid ɔp, we dɔn bil ɔp ivin na Freetown, na in mek dɛn disayd fɔ mek am kam na Makeni. Ɛn dɛn fɔ dɔn put di tu pati dɛn togɛda, di ACC ɛn di fɔma prɛsidɛnt in tim dɛn, dɛn fɔ dɔn mit ɔp bikɔs dɛn no se Makeni na ples we dɛn de go de, sɔpɔta dɛn de de, we bɔku tin go apin. Dɛn fɔ dɔn kam togɛda, dɔn put ɔltin togɛda. Bɔt dɛn nɔ du dat. Bikɔs dis na di rizɔlt. Ivin di vidio dɛn, a bin dɔn de si dɛn frɔm dis mɔnin we dɛn de kam. Di tin was, di pipul dɛn de sɛn di vidio, dɛn de tɔk se dɛn de wet fɔ di ACC fɔ kam. Wi si pipul dɛn de pas pas ɔp ɛn dɔŋ, sɔm say dɛn de, dɛn blɔk ɔn di vidio dɛn, bɔt nɔbɔdi nɔ tɔk se dɛn de blɔk di ACC. Wi lisin to di nyuz we Umaru Fofana se, dɛn di nyuz we di spokesman fɔ di APC se. So udat fɔ biliv se dɛn blɔk dɛn, lɛ dɛn nɔ go? Ivin do di APC prɛs sɛkritri se dɛn go go tek di ACC pipul dɛn na dɛn motoka, dɛn bring dɛn kam. Bɔt wi nɔ no uch wan de tɔk di trut, uch wan nɔ de tɔk di trut. Wi de agens kɔrɔpshɔn. Mi we de tɔk so, a dɔn tray fɔ invɛst na Salon, ɛn a mostli de go Salon. A want lɛ Salon bi a pisful kɔntri we ɔltin we wi dɔn fɛt fɔ na ya, we wi de go invɛst, lɛ i frutful. So wi de beg bot pati, lɛ dɛn put dɛn ed dɛn togɛda, mek dɛn mit sɔm say we dɛn go du dis intavyu peacefully without causing chaos na Freetown ɔ na Makeni. Dis na mi yon tɔk fɔ tide. Thank you very much. Thank you very much. Yes, sir. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Ɛlo, na mi. Yeah, na a concerned citizen. Basically, Minutes, sir. You get 3 minutes. No worries. It's okay. Thank you for giving me the platform, first of all. The problem is that the ACC, na dɛn nɔ no exactly wetin dɛn de afta. Right? Yu nid to invayt sɔmbɔdi fɔ lɛ i kam bitwin yu na una ɔfis. Una reschedule another invitation. Whatever tension apin na Freetown, nɔto de ɛnta Freetown tek mɔni. Na wan gren pɔsin una invayt, na dat una fɔ wet fɔ na una ɛd ɔfis. Right? Bɔt if una se una de go tek di man insay in os fɔ go mit am fɔ tek stetmɛnt, it's totally wrong. Nobody de tolerate that. Di lɔ, i de fɔ ɛvribɔdi. Ɛn di ripɔt also fɔ di white paper, di current president, di we i adrɛs am, yu de rili no se di law and order nɔ de na Salone. Yu nɔ de go yuz wan wɔd se na di las kɔrɔpshɔn invɛstigeshɔn dis. It's like yu gɛt pipul dɛn na maynd. Alaw di pipul dɛn, lɛ dɛn bi fri bɔdi we dɛn de du dɛn jɔb. Wi ɔl de si am, no black and white na TV. If Ernest Koroma kɔrɔpt, wi de no. If i nɔ kɔrɔpt, wi de no. Bɔt yu nɔ nid jɔs go sɛn pipul dɛn fɔ sɔmbɔdi, dɛn go jɔs tek am da we de. I rɔng. Lɛ dɛn invayt Ernest Koroma, lɛ Ernest Koroma go de stret usay dɛn invayt am. Na in dɛn invayt. Ɛnibɔdi we dɛn pɔynt finga pan, lɛ i go de. Ɛn dɛn sho am na TV bikɔs wi gɛt AYV rayt naw, di wan dɔn kɔnɛkt. Wi de si ɛvritin we de go. South Africa, dis prɛsidɛnt we dɛn de fɛt fɔ kɔrɔpshɔn. Wi de si aw i de apia kɔt. Bɔt Salone, dɛn de sho ɔl dɛn tin de. Ɛn Omar Fofana in stetmɛnt bak, i de inda mɔ prɔblɛm na di kɔntri. Yu na a neutral man we de gi ripɔt, mek shɔ se yu accurate. Nɔ sayd nobɔdi, bikɔs yu nɔ de wok fɔ nobɔdi. Na Salone yu de wok fɔ. Na mi yon tek i dat de. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, dis na Adama. Adama, a nɔ no if yu de yuz ɛdfon ɔ wetin, bikɔs yu de gɛt sɔm kayn feedback. A de yuz di fon. Wɛl, yu ebul pul di ɛdfon? Di ɛdfon nɔ de mek i sawnd fayn. I don't know. Na mi, na mi fon, so I don't know wetin de go on. Na fɔ pul di ɛdfon, yu yuz di ɔdinari fon. Oke. Yɛs, i klia naw. Yu dɔn pul di ɛdfon. Yu gɛt 3 minit, ma. Oke. Oke. Wetin mi de se na ya? Yu dɔn put di ɛdfon bak? A nɔ gɛt ɛdfon nɔ. Oke, wɛl, kɛri ɔn. Kɛri ɔn. Yu gɛt sɔm sawnd, bɔt mek am kwik. Yu gɛt 3 minit. Oke. Dimɔkrasi, Sierra Leone na dimɔkrasi kɔntri. Dɛn nɔ akyuz di fɔma prɛsidɛnt ɔf ɛnitin. Oke, na invɛstigeshɔn we dɔn kam, dɛn jɔs wan go aks dis man kwɛstyɔn dɛn. So a nɔ si no rizin way pipul dɛn bigin fɔ go blɔk rod ɛn ɛvritin lɛk dat. I mean, aw lɔng go de pan dis wan ya? Pipul jɔs de sim to fɔgɛt. Luk at di yut dɛn. Wetin dɔn apin na da kɔntri de? Aw mɛni pipul dɛn dɔn day? I mean, nɔbɔdi nɔ go atak dis man ya. Way dɛn nɔ de wet? Lɛ di invɛstigeshɔn go tru, ɛn lɛ dɛn si wetin di man is guilty or not. Rayt away, dɛn dɔn intɛrɔpt. So na wi go de pan dis fɔɛva. Pipul, yu no, to tell the truth, I'm really tired of all this bikɔs dɛn nɔ de alaw lɛ di sistɛm tek its course. Sɔmbɔdi ɔlwez de interject. I mean, and let me tell you something. Ivin sɔm ɔf doz pipul dɛn we dɛn de awtsayd, dɛn de go blɔk da rod de. Dɛn ful se dɛn nɔ gɛt fɔ it. Ɛn? And here they are, instead of dɛn gi di pipul di rayt we, di ACC fɔ go du dɛn jɔb, dɛn go bigin fɔ du dis egen. If dɛn nɔ gɛt bigin, if di ACC nɔ tɔn arawnd, lɛk di ɔda kɔla se, dis na ɔda rɔsh ya we de kam tide. So wetin rɔng wit dɛn yut dɛn ya? Dɛn nɔ de ɔndastand. Dɛn nɔ no wetin de go ɔn na di kɔntri. Ɛn dis na dɛn mɔni o. Dɛn wan mek dɛn fiks di kɔntri. So they really have to allow di sabi pipul dɛn we dɛn no fɔ du dɛn biznɛs, mek dɛn du am. Bɔt ɛvri tɛm dɛn want fɔ du sɔntin, dɛn de intafia. So na mi o, na mi a put na tebul tide, Sukru. Thank you very much. All right, thank you very much, Adama. Thank you, ma. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, thank you very much, mi brɔda. Mi na Umar, a de kɔl frɔm Los Angeles. Yu gɛt 3 minit, sa. A wan se thank you very much to wi sista Isatu. Wi de wit yu, sisi. Keep it up. Keep the fire burning. Wan tin, pipul dɛn de, a nɔ ɔndastand usay wi mɛmɔri dɛn de go. I luk lɛk se as wi de te na di diaspora, tumbu dɛn de it wi bren dɛn. Na ya wi sidɔm we wi lan se di anti-corruption leader ɛn Ernest Bai Koroma in lɔya dɛn, dɛn bin de on the negotiations. Dɛn de negotiate usay fɔ mit. Na in lɔya dɛn, na dɛn aks anti-corruption fɔ mit na Makeni instead of Freetown. Ɛn dɛn dɛn bin de dibet egen on usay fɔ mit, wɛda na in os ɔ na anti-corruption ɔfis na Makeni de. So a nɔ ɔndastand way pipul dɛn naw all of a sudden dɛn dɔn divɛlɔp amnesia. Dɛn nɔ de ɔndastand anymore. Tu, di tin dɛn we pipul dɛn de tɔk se dɛn kil, lɛ gɛt it stret. Da Losar, nɔto di gɔvmɛnt kil dɛn pipul dɛn de. Na di yutman dɛn na Losar, na dɛn atak di chif in os, dɛn kil pipul dɛn de. Sem tin wit Tombo. Akɔdin to wetin mi ɔndastand, I could be wrong, bɔt dɛn se na afta we di polis dɛn de spid fɔ go na di sin, na in wan polis fɔdɔm pan dɛn trɔk, i day. If ɛnibɔdi no ɛni ɔda tin frɔm wetin mi gɛt, please let us know. So we dɛn de go ɛn miks Tombo ɛn Losar, first of all, let me say something. A nɔ biliv di pati sɛkritɛri of APC. Na lay i de lay. Yu dɔn ple di vidio. Wi de si di vidio. Wi dɔn bigin de si Oje frɔm yɛstade. Wi si Sokoban dɛn tide. Yu si di krawd. Mi ɛn yu, wi yay dɛn nɔ go disiv wi. Da amawnt ɔf krawd de, na de dis gay de tɛl wi se dɛn tɛl dɛn pipul ya se una kam insay, dɛn nɔ go. I mean, udat dɛn pipul ya de ful? Udat dɛn pipul ya de ful? Na prɔpaganda. Na di sem APC dis, wi lɛk wi are old enough in the 70s, we dɛn de kil kaw, dɛn kil got, dɛn trowe di blɔd. Dɛn se dɛn de kɛr mi o, dɛn de kɛr mi o, dɛn mek uman dɛn de ala insay dɛn trɔk. We na dɛn nɔmɔ de na pawa, SLPP nɔ de na pawa. Dɛn se SLPP de kɛr mi go, dɛn de kɛr mi go. So wi no dɛn. We i kam pan prɔpaganda, prɛd di mata fɔ APC, dɛn go sidɔm, dɛn fol dɛn fut. This is enough. Dis man nid fɔ kam na Freetown, lɛ dɛn intavyu am. Dis man nɔ de above the law. I nɔ de above the law. Dɛn nɔ tɔk se dɛn de kam kil am. Dɛn nɔ tɔk. In fact, i kin ɛnd ɔp bi a witnɛs bikɔs na invɛstiget dɛn de kam invɛstiget. Sem tin apin wit Mohamed Bangura. We dɛn de intavyu am couple of days ago, na AYV. Na in di ledi ivin aks am se, i se in de go na kɔt, i de apil. Na in di ledi se, yu kin ivin bi witnɛs agens di permanent secretary and the accountant. Na in se, yɛ, a kin bi witnɛs agens dɛn. A go bi witnɛs fɔ di stet. Mebi i no sɔntin we i go ivin bi witnɛs fɔ di stet agens dat John Bono gay ɛn Sierra Rutile. So wetin na ɔl dis? Udat na Ernest Bai Koroma? Na ya wi dɔn si pipul dɛn de kwɛstyɔn se way dɛn fɔ intavyu dis gay? Way dɛn nɔ fɔ intavyu am? Yɛ, dɛn Donald Trump not too long ago fɔ wan grem taks kes, di state of New York su am, dɛn di Senate tek am na kɔt. Pas we di Supreme Court overturn di Senate dɛn yon. So i kin apin. If i bi fɔ se wetin di ACC de go afta ɛn wetin di ɔda pipul dɛn bin de go afta na tu difrɛn tin, wi gɛt ɛvri rayt fɔ lɛ dɛn kwɛstyɔn am. If di mɔni lɔndrin de, dɛn gɛt ɛvri rayt fɔ lɛ dɛn aks am. Dɛn nɔ se dɛn de jel di man. Di wan tin we mi wan se bɔt tɔg dɛn, a de tɛl yu tide, mek wi nɔ gɛt ɔnɔda tɔk na dis podium anymore bɔt yut dɛn. Wi nɔ gɛt yut dɛn. Wi nɔ gɛt yut dɛn, na tɔg dɛn wi gɛt. Bikɔs if dɛn no dɛn ed frɔm dɛn tel, dɛn go sidɔm asay. Luk we dɛn de sɔfa. Luk we dɛn de pɔnish sɔm dɛn de, dɛn nɔ ivin gɛt tutpest fɔ brɔsh dɛn tit. Bɔt yet yu de fɛt fɔ sɔmbɔdi we ayd insɛf biɛn blɔks ɛn manshɔn. Yu luk we dɛn dɔti, luk we dɛn smɔl smɔl na strit. Yu de fɛt fɔ sɔmbɔdi we ɛmbɛzul wetin yu bin fɔ gɛt. Come on, man. Na in dat, mi brɔda. Yeah, thank you very much, Umar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? A de kɔl frɔm di United States. A nem Koroma. Yɛs, Koroma, yu gɛt 3 minit, sa. Naw, di kwɛstyɔn we mi gɛt fɔ dɛn wan dɛn we du dis tin tide, a wan aks dɛn if na ligalayz dɛn wan ligalayz kɔrɔpshɔn na wi kɔntri. Dat na wan kwɛstyɔn, bikɔs lɛk wi gɛt prɛsidɛnt, insɛf gɛt base, i gɛt sɔpɔta dɛn. Ɛn dɛn pul lɛk Sokoban, Oje, wi ɔl no di istri se, yu no, di Southeast, dɛnsɛf gɛt Kamajɔ. Ɔ dɛn rili fil se, yu no, wetin dɛn du tide, if Maada Bio kɔmɔt na pawa tumara, dɛnsɛf nɔ kepebul fɔ du sɔntin lɛk dat. Dɛn di ɔda tin egen, i luk lɛk se, yu no, pipul dɔn valyu pati pas di kɔntri. Mi, di nɛks tin we mi kin tɛl dɛn, if dɛn want lɛ wi shep dis kɔntri bay kɔlɔ, lɛ wi bigin di nigoshieshɔn. Bɔt wi nɔ de alaw ɛniwan na da kɔntri ɛnimɔ. Na jɔs dat mi gɛt fɔ se, Triple A. Thank you very much. All right, thank you very much, Koroma. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hi, Triple A. Na mi nem Mohammed Takwe. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Med, yu gɛt 3 minit, sa. Actually, I just, yes, my own take is just, di ACC, dɛn du a mistek. A nɔ si no gud rizin, yu no se APC di bakbon na Makeni. Dɛn una de grap, dɛn una de go na Makeni. Yu no se dis pipul dɛn nɔ biliv in natin. Dɛn biliv se Ernest Bai Koroma na a klin gay, na man we nɔ du natin. Dɛn kin fɛt fɔ dis gay, ivin if na dɛn layf, dɛn rɛdi fɔ put am fɔ dis gay. Dɛn una grap, una go na Makeni, una no se sɔntin bin dɔn apin bifo, sem tin bin dɔn apin bifo, dɛn una go de. So aw yu go ɛkspɛkt da kayn Ernest Bai Koroma fɔ mek una intavyu am na Makeni? If yu si dɛn bɔbɔ dɛn de, dɛn lɛk aw di priviɔs kɔla se, na tɔgs dɛn. Dɛn gay dɛn nɔ biliv in natin we na pis. Ɔl wetin dɛn want, aw fɔ kriet chaos ɛn mek di kɔntri nɔ gɛt pis. Na dat ɔl dɛn biliv in. Oke, let's say for example naw, dɛn de du ɔl dis kayn ɔf stɔf. Dɛn se, Maada Bio se, oke, misɛf de tek advantej ɔf dis. Oke, naw dɛn se dɛn nɔ fɔ intavyu Ernest Bai Koroma bikɔs i de above the law. Misɛf, oke, misɛf de tif, de tif, a se na a du. Wɛl, dɛn yu tɛl mi, APC, a no se SLPP, i nɔ gɛt fɔ ɛva de na pawa, dɛn mɔs kɔmɔt. APC kam na pawa naw. Dɛn Maada Bio insɛf, in sɔpɔta dɛn, bikɔs a no se di sem lɛk we dɛn lɛk Ernest Bai Koroma, a no se Maada Bio bak, in pipul dɛn, dɛn lɛk am di sem we. Dɛn i stil bak dɛn se, oke, mi bak, a nɔ de ansa to natin. Dɛn i bak du di sem tin. So this is the question for the youth dɛn, di pipul dɛn we dɛn fil se nɔmɔ, Ernest Bai Koroma na dɛn Gɔd, Ernest Bai Koroma, i nɔ fɔ ansa to natin. Because there's a lot of people dɛn, if yu go on Facebook, a gɛt a lot of frɛnds dɛn we a no, we ivin tide, if na fɔ kil dɛnsɛf fɔ Ernest Bai Koroma, dɛn go kil dɛnsɛf fɔ am. A nɔ si no big deal into dat. Na jɔs kwɛstyɔn dɛn go aks di man. Aks am, na so apin, na so apin. I se, no, nɔto so apin. Yu no, if yu no se yu nɔ gilti, way yu jɔs, yu nɔ go alaw di pipul dɛn mek dɛn intavyu yu? Ɔ way? A no se there's a lot of people dɛn we de kriet dis kayn ɔf prɔblɛm, we dɛn no wetin de go ɔn. Bikɔs, lɛk, a wach sɔm vidio dɛn, a si sɔm priviɔs minista dɛn, a de si sɔm motoka de se, wi nɔ go gri, wi nɔ de gri. A gɛt sɔm vidio dɛn we a de si on Facebook, lɛk di Woje, di Sokobanas dɛn, a de si dɛn de kɔmɔt, dɛn gɛt sɔm kayn we we dɛn de du. Yu no, dɛn de tray fɔ skia di gay, fɔ mek di gay nɔ ebul go du di intavyu. So that was a very dumb move we di ACC bɔs du. Yu no, mi opinion, wetin dɛn go du, mek dɛn invayt di man na Freetown. Invayt di man na Freetown, di gay nɔ de above the law. Ivin Amɛrika, da nɔnsɛns we de apin na Salon, i nɔ de apin na Amɛrika sɛf. Mek polisman, yu go tek kɔtlas ɔ stik fɔ polisman. Na shut yu go shut, natin nɔ de kɔmɔt de fɔs. Na onli Salon we dat lawless we i nɔ de, i dɔn de. All right. Yɛ, na Musa na in de kɔl from the Republic of Ireland. Yɛs, Musa, yu gɛt 3 minit, sa. So thank you for giving me this chance. First of all, today is a sad day for Sierra Leone, and it's a sad day for Sierra Leone people. Let me start from there. Ɛn fɔ Ben Kaifala, na dat a bin de tɔk tide. Pɔsin we dɔn akyuz fɔ se money laundering and abuse of power, i nɔ gɛt fɔ mek arenjmɛnt wit pɔsin. There's nobody above the law in this world. Wans yu dɔn se dis, yu de kam intavyu di pɔsin bikɔs ɔf money laundering, abuse of power, yu gɛt fɔ kam na in ɔfis. Don't forget about this thing. No, look, Africa, we need to go ahead, especially Sierra Leone. Don't forget about this. This is former president, this is whatever. We don't care about that. You understand? The person, there's nobody above the law. Dis man, we de tɔk se fɔ se dɛn go mit am. Ernest Koroma is not patriotic. If na pɔsin na patriotic pɔsin, i nɔ fɔ du dɛn tin dɛn. Dɛn dɔn rɛspɛkt yu, dɛn se dɛn go mit yu na yu os. If i de doz pipul dɛn, di sɔpɔta dɛn, dɛn dɔn kɔmɔt. If i na bin pɔsibul, i na bin patriotic, i na bin state pɔsin, i fɔ dɔn kɔmɔt, tɔk to dɛn pipul dɛn se, luk, una go, ɔlman go bak usay i de. Dis dɛn kam intavyu mi. If i no fɔ se in an klin, in na inosɛnt man, i nɔ de pan jugu-jugu biznɛs, natin. Bɔt if yu alaw dat, pipul dɛn kam blɔk, bikɔs mi, a si am tide. A de na opin ples, a si am. A nɔ si am tumɔs, bɔt a si am. Dɛn kam blɔk di we. Pipul de dans ɛn de kɔs ɛn de du ɛvritin. Dɛn kam blɔk di rod dɛn. So dis tin nɔ gud, man. Dis nɔ gud fɔ Salon. If onli Salon go bifo, dis tin nɔ go de apin. Bikɔs we a si dis tide, i vɛri sad. A dɔn fil se lɛk I bikɔm Salonian, yu no? So this is not good. Di onli tin mi de blem Ben Kaifala, na in du dis. Bikɔs yu no fɔ se di man na de kɔmɔt, i gɛt mɔ sɔpɔta fɔ Makeni. Yu nɔ fɔ alaw da man to go mit am. Pɔsin we de fɔ mɔni laundering, fɔ dɔn kɔl am bifo, i kam na Freetown, i kam na di ɔfis. No mata udat di pɔsin bi. Bɔt we dɔn du dis tin, na de mek mistek. Ɛn secondly, di third wan we a de tɔk abawt, a de tɔk abawt di yutman dɛn. Na ɛvri de wi de naw, wi de tɔk abawt yutman dɛn, lɛ dɛn luk afta dɛnsɛf. Mek dɛn gɛt sɛns. Tombo, i nɔ te fɔs, Madam Makeni, dɛn go kil pipul dɛn de. Pipul nɔ de gɛt sɛns. Ivin tide sɛf, if yu si Anas in famili kɔmɔt na do fɔ lɛ dɛn sɔpɔt am, lɛ dɛn go blɔk. Nɔn ɔf in famili nɔ kɔmɔt na do. Na dɛn yutman dɛn we de si so naw, ɛn di bɛlɛ dɛn. Yu de si sɔm ɔf dɛm nɔ ivin gɛt gud klos, gud prɛstij. Sɔm ɔf dɛm, frɔm dis mɔnin, se dɛn nɔ ebul it. Gud, yu kam sɔpɔt sɔmbɔdi we dɔn distrɔy yu fɔ 10 ia. Yu no, i dɔn avɔyd yu fɔ yu nɔ gɛt ɛdyukeshɔn, yu nɔ gɛt wata, yu nɔ gɛt ilɛktrisiti. Pipul de tɔk se, Anas dɔn wok. Wich kayn wok i dɔn wok? Di simpul nɛsɛsiti, wi nɔ gɛt am na Salon. A nɔ ɔndastand. Na in Salon de, na in Salon de, se usay wi de. Na dɛn tin, if wi nɔ chenj wi atityud fɔ Salon, wi bihevyɔ, wi mayndsɛt, na in mek dis Salon go kɔntinyu to stand usay wi de so. Wi gɛt fɔ avɔyd dis tin bikɔs dis tin we a rid dis tide is very sad. It's very, very sad. Aw di pipul dɛn go luk at yu, yu no, ivin wi neba dɛn sɛf, dɛn dɔn pas wi sɛf, Guinea, ɔda kɔntri dɛn. Bikɔs Salon, wi stil wi de go sɔpɔt pɔsin we na kɔrɔpt pɔsin, wi de go dans fɔ dɛn. Wich kayn rizin fɔ? Yu no, lɛ anti-kɔrɔpshɔn, mek dɛn gi am di ɔda det fɔ kam Freetown. Dɛn wat nɔ? Mek dɛn yuz ɔl dɛn pawa. If i nɔ gri kam, lɛ dɛn go tek am wit fɔs. Nobody is above the law. What the fuck is that? Okay, thank you, Musa. All right. Yeah, na so a no it, man. Na so a no dis tin, man. It's so crazy, man. Which country is this? Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Triple, na mi? Yɛs, sa. First of all, I want to tell you thank you for everything. A mi na Alhaji Sila, kɔm frɔm Maryland. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you. I don't know. First of all, yu no, wi gɛt fɔ tink ahead of time bikɔs wi de tɔk abawt di fyuchɔ. Wi no se yu wan sɛt ɔp commission of inquiry, yu gɛt fɔ sɛt ɔp a lɔ, a kɔt fɔ commission of inquiry fɔ dɛn kayn tin ya. Fɔ dɛn kayn tin ya, yu gɛt fɔ sɛt ɔp a kɔt. Dɛn yu nɔ nid fɔ go na midia fɔ se yu wan invayt di fɔma prɛsidɛnt ɔ whatever fɔ kam ansa kwɛstyɔn. Yu jɔs issue a letter. A letter. Just give a letter. We yu rifyuz fɔ tek di lɛta, na fɔ rispɔnd to di lɛta, dɛn na de una de gi am, di kɔt naw de issue court order fɔ lɛ i apia na kɔt. Yu no. Then secondly, hello? Okay. Then secondly, dis pipul ya we dɛn de kɔl, dɛn pipul ya we dɛn de gi dɛn yut ya false information. I mean, dɛn nid fɔ ol dɛn accountable. Bikɔs a lisin wan audio, wan gay we de kɔl in Reverend Samson or whatever, we de kɔl ɔn ɔl dɛn pipul dɛn de fɔ go na strit. I mean, we're talking about jɔs fɔ go aks sɔmbɔdi kwɛstyɔn. Dɛn no se dɛn kam go na kɔt. Dɛn no se dɛn kam go na jel. This is just question. Yet i de kɔl pipul dɛn fɔ go protɛst. Ɛn i bin dɔn tɔk abawt wan blinded in audio se ɛnitin we i wan put, ɛnitin we i de put na di midia, di APC dɛn de no, bɔt dɛn de apruv am. So dat min se most ɔf dɛn pipul dɛn de ɔnda, de apruv di mɛsej we i sɛn, we dɛn pipul dɛn ɔl kam na strit, so dɛn kam protɛst na strit. I nɔ fɔ apin. Dat nɔ fɔ apin. Dɛn if dɛn no se, dɛn dɔn no beforehand se Makeni de fɔ du so, Dɛn issue curfew for certain time to certain time. If na from 2 o'clock to 5 o'clock in the evening, dɛn issue curfew. Simple as that, dɛn go about dɛn biznɛs. But we're talking about states. This is a state affair. Dis guy ya, nɔto dɛn fɔ go mit am. Mi, a nɔ want si tin lɛk da wan de. Wɛda yu na King Kong o, ɔ yu na Jomo Kenyatta o, dɛn nɔ fɔ go mit yu. Na yu na di offender. Dɛn issue yu lɛta se yu fɔ kam. Yu nɔ fɔ kam tɛl se, wɛl, mi, dɛn fɔ kam interview mi na mi os. Ivin if i dɔn de bi, ivin if i dɔn de bi, yu dɔn si pipul dɛn de go, dɛn de protɛst na strit, dɛn de go put roadblock na strit. Yu nɔ ebul kam on di redio se, luk, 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 ɛvribɔdi, yu no, se una kip kul, una ɔlman go na os dɛn. This is about, you know, about me. I'm trying to solve an issue. A de tray fɔ klia mi nem. Rayt naw, yu nem nɔ go klia. Ɔlman dɛn go kɔl am, dɛn go kɔl am tɔg. Bikɔs yu nɔ ebul kam na di midia ɛn kam tɛl pipul dɛn se, una stɔp ɔl dis nɔnsɛns ya. Yu de ɛnkɔrej dɛn by that. Yu ɔndastand? Yu dɔn kɔl yusɛf prɛsidɛnt. Yu fɔ sɛt di precedent. Yu fɔ sɛt an ɛgzampul. Se, luk, I'm a law-abiding citizen. I will go by the law and take care of this here. Bɔt dat nɔ de apin na Salon. Dis lawlessness, dɛn bɔbɔ ya, dɛn, wetin de izi fɔ go bring polis, Sokoban, dɛn ɔl dɛn tin dɛn de? Ɔ dis, dat. It doesn't make any sense. Nɔto pati. Nɔto mared, nɔto wɛdin, nɔto wetin. We una de go pul ɔl dɛn tin dɛn de? We una de go skia? I'm telling you, if there's missing or so, na if dɛn go wit military personnel na da ples de, dɛn go wit sojaman dɛn, dɛn go wit sojaman dɛn, I'm telling you, da ples de klia lɛk wetin. Dɛn pipul ya, yu nɔ fɔ gi dɛn, we yu gi dɛn point A, dɛn de go point B, dɛn de go point Z. Na dat de nɔmɔ mi gɛt fɔ tɔk. Thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Thank you very much, Alhaji. No problem. Yeah. A tink, sins wi bigin dil wit white paper, difrɛn tin dɛn dɔn de unfold as tɛm de go ɔn. When this issue of location come up, I asked a question here the other day. Fɔ se Francis Ben Kaifala bin de na AYV, ɛn i se we Samuel Wise aks am se, "So what if di lawyers dɛn kam fɔ kam tɔk to yu?" I se, "No, wi nɔ de tɔk to no lawyers. Wi gɛt di powers fɔ arɛst." Rimɛmba? Na dan de i bin gɛt fɔ tɛl Samuel Wise. Later on, wi gɛt fɔ kam yɛri se, oke, because of security situations, talks dɛn de arawnd. Before you know it, wi ɔlso yɛri se, wɛl, di tin nɔ go apin na Freetown egen bikɔs akɔdin to wetin ACC pul, ACC se dɛn de kɔmand di fɔma prɛsidɛnt fɔ mek i apia ɛn sho ɔp. Da wan de nɔ bin gɛt fɔ apin. So, bikɔs i nɔ apin, dɛn bigin fɔ tɔk ɛn tɔk ɛn tɔk ɛn tɔk. Dɛn bigin fɔ ɛnd ɔp se i go apin naw na Makeni. Naw Makeni kam, tide we dis tin fɔ apin, dis mɔnin wi bigin yɛri se i go apin na di ɔfis ɔf ACC ɔ i go apin na di os of the former president. So te to di de we di talks fɔ apin, dɛn stil de pan tɔk usay dɛn fɔ tɔk dis tɔk. That's where the problem started. Bikɔs wetin du? ACC bin dɔn se fɔma prɛsidɛnt fɔ kam Freetown ɛn kam ansa di fyu kwɛstyɔn dɛn we dɛn gɛt fɔ am. Bɔt ivin na ya, a bin tɔk am se di fɔs tɛm bak we dɛn bin se fɔ aks am kwɛstyɔn, na so drɔ-drɔ bin kam, dɛn ɛnd ɔp se na dɛn go Makeni, dɛn go aks am di kwɛstyɔn dɛn de. A bin gɛt fɔ tɔk na ya egen se, way mek dɛn bin gɛt fɔ publicize am? Dɛn se, o, nɔto, if yu chɛk, nɔto di gɔvmɛnt bin publicize am. However, na Umaru Fofana na in bin ripɔt am na BBC. Aw Umaru Fofana tek no? Bikɔs if Umaru Fofana nɔ no, i nɔ go ripɔt am to di wɔl. So aw i tek no? Exactly. That's what I thought too. So wetin a de tray fɔ se na ya? Di de bin dɔn kam. Te to dis mɔnin, misunderstanding de. Dɛn di APC pati dɛn se na di os, di ACC se no, wi stil de on the talks. Oke. I nɔ apin. Roadblocks dɛn kam ɛn ɔl dis kam. A fɔ bin rili lɛk fɔ no at that time, bifo Francis Ben Kaifala, na in tɛl wi se in call off everything fɔ de-escalate the situation. So na ya, na Francis Ben Kaifala, na in kansul fɔ de-escalate the situation. Was there a situation? Yes. There were situations we yu si yut dɛn bin de na di entrance, yu si Sokoban dɛn, yu si all these things. So there was a situation. Oke, insay di sem ripɔt, wi yɛri se Sidi Yaya Tunis se i bin ɔfa di ACC pipul dɛn we fɔ du di investigation, se una kam na wi motoka, lɛ wi kɛr una go. Maybe dɛn nɔ fil sef. Maybe dɛn nɔ fil sef, so dɛn nɔ du am. Ɔlrayt. Fɔma prɛsidɛnt go on Twitter. Na de i go rayt for the world to see. Fɔma prɛsidɛnt nɔ tek mɛgafon, kam na in get, kam tɔk to di pipul dɛn we de de. Se, "A de beg una, pliz, una go. It's all fine. I'm clean. I'm innocent. A jɔs de kam tɔk to dɛn pipul ya. Wi de tɔk dɔn. We wi tɔk, lɛ dɛn go. So mi, as a statesman, if una se una biliv in mi, una jɔs go." Wi nɔ si da wan de apin. Instead, i go na Twitter, i go tɔk se in na pisful man, i want mek dis tin apin and what not. Umaru Fofana reported fɔ se during that talks, changes bin wan apin. Bɔt fɔma prɛsidɛnt insist se mek dis tin apin na in os. We see the video, people were there in front of his house. Wetin yu ɛkspɛkt? Pɔsin kam fɔ kam tek mi if I'm innocent. So it's like the people were there. Oke, in tin dɛn de de, nɔto mi, mi a de insay, na dɛn blɔk dɛn, this and that. Bɔt na yu get. Na yu get. Nɔto so? So what are we saying here? As peaceful as the former president se he is, a tink se tide, aw i ɛnd ɔp, i nɔ fɔ bin ɛnd ɔp so. I nɔ fɔ bin ɛnd ɔp so atɔl. Bikɔs wetin i du, i go sho wi se i pisful ɛn i go ebul fɔ tɔk to dɛn pipul dɛn de, lɛ ɔlman go, i go du wetin i gɛt fɔ du and what not. But again, I think from the onset, mi, a dɔn fɔlt ACC. ACC nɔ fɔ bin dɔn bak dɔŋ. Let's say sɛf dis tin apin na di Makeni ACC ɔfis. Lɛ ɔl di krawd kam, lɛ di entire Makeni kam. We yu rich na di domɔt, di entire Makeni nɔ gɛt fɔ go insay. They will be out there. Wi dɔn si a lot of time. Luk, we di krawd bin fala Laya Lawrence Leema during the APC regime, dɛn fala am as much as they want. Bɔt we dɛn rich de, dɛn se no. We dɛn rich CID headquarter, dɛn se no. Una nɔ de kam insay. Una pik tu, tri pipul dɛn. Di lɔya dɛn, na dɛn kam insay. Dɛn tɔk dɔn, but however, Laya Lawrence Leema nɔ bin gɛt fɔ kɔmɔt na do igen. Bɔt di pipul dɛnsɛf sɛf we bin de na di get, dɛn bin gɛt fɔ go. So what am I saying here? If the former president sɛf sɛf, dɛn bin dɔn se lɛ di mitin apin de, di mitin kin stil apin de. If una se una lɛk di former president, dɛn i de go fɔ a mitin, una go ston am. Lɛ wi si. Is that the love you want to portray for the former pɔsin we yu se yu lɛk, ɔ fɔ di pɔsin we yu se yu lɛk? So mi fil se di mitin sɛf sɛf fɔ dɔn go ɔn. I fɔ dɔn go ɔn. Di mitin fɔ dɔn go ɔn. Because it's simple. It's simple. A nɔ go yuz di pipul dɛn, because to me, it's like dɛn yuz di pipul dɛn we kam de because of their lack of knowledge. Bikɔs if yu no se wetin dɛn de tray fɔ aks bɔt na sɔntin we go bɛnifit yu tumara, I think you should give the process a chance. And again, wi de tɔk bɔt anti-corruption. Yeah? Wi de tɔk bɔt anti-corruption. Ivin di fɔma prɛsidɛnt, i put JFK de, i put Adi Macaulay de. Yeah? I gi dɛn di wok fɔ du. So naw, Prɛsidɛnt Bio dɔn kam, i put Francis Ben Kaifala de. Francis Ben Kaifala is doing his job. For the respect of the office, di fɔma prɛsidɛnt go no se yɛs, wi bin de we dis tin kriet ɛn wisɛf sɛf apɔynt pipul dɛn, ɛn wi want pipul dɛn fɔ rɛspɛkt di ɔfis. If President Bio be an ex-president tomorrow, dɛn APC kam, wetin go apin? Dɛnsɛf kam kɔl se, o, wi nid, dɛnsɛf se, no, wi nɔ de go. Rimɛmba da tɛm, because these two people, they're always back and forth with each other. Dɛn ɔlwez de back and forth with each other. So di de dis wan dɔn ɛkspaya, what's next? Mi, a fil se di wan fɔ apin na os, da wan de dɔn day. It should not be anything of negotiation anymore. Nɔ, dan de dɔn day. I fɔ apin, ivin if dɛn want, mek dɛn mek am sɛf na di Makeni ɔfis. If dɛn want, dɛn mek am de. Dɛn gi am tɛm se yu fɔ kam. So if na yu pipul dɛn blɔk am naw, i nɔ kam, dɛn lɛ wi si di lɔv we i fil se di pipul dɛn gɛt fɔ am, we dɛn go blɔk am se nɔ go de. Ɔ lɛ dɛn se dɛn kam na Freetown. A lɛk di ɛntaya Freetown se dɛn de biɛn am. Lɛ dɛn bi. Lɛ dɛn de biɛn am. Bɔt we i rich fɔ ɛnta ACC ɔfis, na udat dɛn want fɔ ɛnta de, na in go go de. If una se una lɛk di man, dɛn una go atak, una injɔr am, dɛn wetin yu want? It makes no sense. But the problem here is wi gɔvmɛnt dɛn na Sierra Leone, that right to protest, that right to gathering, na in nɔ de. So bikɔs ɔf dat rayt to gadrin nɔ de, na in mek as soon as pipul dɛn gɛda, as soon as pipul dɛn gɛda fɔ di rayt rizin, fɔ di rɔng rizin ɛn ɛvritin, dɛn dɔn fil, I mean, agitated, lɛk, o, dɛn nɔ fɔ gɛda. Wi ɔl no se COVID-19 de, wi si da krawd de, natin nɔ de de. Natin nɔ de de. Bɔt if wi bin dɔn gɛt di rayt se una kin gɛda as una want, lɛ dis man kam, di gadrin nɔ fɔ min natin. I nɔ fɔ min natin. But just because they don't like us gathering, because dɛn fil one way or the other about people gathering, na in de bring ɔl dis. Na in de bring ɔl dis. Ɛn fɔ di kɔmishɔna fɔ se in kɔl ɔf fɔ de-escalate the situation is a right call. It's a right call. Bɔt wi brɔda ɛn sista dɛn, dɛn nɛva lan frɔm wetin bin apin wit di jɛnareta. Dɛn nɛva lan frɔm it. Bikɔs if dɛn lan frɔm am, a nɔ tink se dɛn go kam egen fɔ put dɛn layf at risk tide. A nɔ tink se dɛn go kam fɔ put dɛn layf at risk. Bikɔs wetin apin fɔ da jɛnareta? Ɛnitin kɔmɔt de? Nɔ. Na so i fɔ bi? Nɔ, nɔto so i fɔ bi, but nothing came out of it. And people then lost their lives. Ɛn tide egen, wi si pipul dɛn bak kɔmɔt na do. Bɔt wi want fɔ si aw di ɛntaya sin bin de-escalate was a good one. It was a good one. Bɔt mi, a nɔ fil se ivin da krawd we bin de ɔnda fɔ bin stɔp di invɛstigetɔ dɛn. They have all right fɔ si if dɛn fil threatening, if dɛn fil scared, nɔ fɔ go de. Na dɛn rayt. Na dɛn rayt. Bɔt di sem pipul dɛn we bin mek dis tɔk fɔ mek dis tin go Makeni, wetin na dɛn tɔk? Wetin na dɛn tɔk naw? We are yet to see this come to pass. The former president should be interviewed, should be investigated lawfully. If there is anything we de sho se i embezzle, ɛnitin we de sho se i embezzle, it should be investigated. Ɛn if i tek wetin nɔto in yon, i fɔ gi am bak. That's it. Bɔt if wi se wi want fɔ klin Salone, if we say we want a better Sierra Leone, there are things that we have to succumb to. There are processes that we have to respect. There's processes we have to respect. So wi jɔs nid fɔ mek wi rɛspɛkt di lɔ na di kɔntri. Wi jɔs nid am fɔ mek wi rɛspɛkt di lɔ na di kɔntri. Rɛspɛkt yusɛf sɛf yu yon layf. Rɛspɛkt yusɛf sɛf yu yon layf. Oh, how I wish and hope se di nɛks mitin, di pɔblik nɔ no ɔf am. Dɛn du dɛn intavyu, wi nɔ no natin. Te dɛn dɔn, wi nɔ no natin. Una kip wi awt na di dak. Wi nɔ no natin. Wi nɔ wan no. Una jɔs du wetin una de du. As long as it is peaceful. Ɛn wan tin we wi de si rayt naw, a lot of pipul, we pawa gɛt fɔ chenj an, I don't care what it is, pawa definitely gɛt fɔ chenj an. We pawa chenj an, di sem tin we de apin naw, na di sem tin dɛn wan dɛn de bak gɛt fɔ tɔk. Di sem tin na in dɛn gɛt fɔ tɔk. Fɔ se wetin? Bikɔs ɔf wi bin de go afta dɛn bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn, na in mek dɛnsɛf de kam afta wi. So na in mek we need a clean process. We need a clean process. Wi nid am. May God help Sierra Leone. It's sad fɔ si pipul dɛn we di pati dɔn rili blaynd dɛn yay. Dat as lɔng as sɔmbɔdi nɔ spik dɛn yon ideology, dɛn tink se people are biased, dɛn tink se pipul dɛn de wan say, dɛn tink se dis, dɛn tink se dat. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. I just told you mine. Ɛvribɔdi we kɔl ya, dɛn tɔk dɛn yon. So bikɔs a tɔk mi yon naw, a si ɔl di kɔmɛnt dɛn, se mi se yɛs, a gladi fɔ we dɛn kil di pipul dɛn na Makeni, se mi bias, se all these things. It's your opinion. Bɔt ɔntil yu ebul si Salon fɔ wetin Salon bi rayt naw, dɛn a biliv se you are part of the problem. Yu na pat ɔf di prɔblɛm. We are talking about investigating EBK. We are talking about wanting to go do a questioning of the former president. Yu kam de kɔmɛnt se, Triple, way yu nɔ tɔk bɔt di wan dɛn we dɛn bin kil na Makeni? Is that what we are talking about right now? Na di sem tin we di pɔlitishan dɛn, dɛn dɔn ple wit wi maynd. Because as soon as there is a topic on the floor, stick to the topic. Nɔ bigin aks fɔ ɔda tin. Di wan we yu de aks so, when it was that time, wi bin dɔn dil wit am. Wi bin dɔn dil wit am. There is a reason we have Sierra Network. Take it or leave it. Bɔt nɔbɔdi in pɔlitikal pati wi nɔ de na ya fɔ propagate fɔ. Nɔbɔdi in pɔlitikal ajɛnda wi nɔ de na ya fɔ propagate fɔ. Ɔ mi nɔ de na ya fɔ propagate fɔ. A de se, aw a si am, aw a tink am, that's how a si am. Yusɛf gɛt di rayt fɔ se aw yu tink am. However, yu nɔ go se bikɔs mi se dat, yu kam tɛl mi se mi bias, mi fɔ tɔk wetin yu want. Yusɛf gɛt di rayt fɔ se wetin yu want. If former President Koroma was a peaceful man, tide i fɔ tek mɛgafon, i kam na in get, i dispas ɔlman we de de, se una nɔ miks mi de, una go. That's what I said. Bɔt bifo dat, i go na Twitter, na de i go rayt. Di wan dɛn we bin de ɔnda, we go pul Sokoban, were they on Twitter? No, they were not. So wetin yu de tɔk? That's what we're talking about. Na in se una kam na mi os. A invayt yu na os. Dɛn a lɛf obstruction na mi domɔt. Oke, yu go se, wetin di obstruction, di pa nɔ ivin no. Pliz. Yu nɔ no? Na in domɔt. I fɔ dɔn kam de, i dispas dɛn. But no, he was not there. Bifo dat, na Twitter i bin de. Di wan dɛn we bin de de, nɔto Twitter dɛn bin de, na bin di domɔt dɛn de. Sho dis pipul se dɛn jɔs wan gi yu bad nem. Sho dɛn se dɛn jɔs wan gi yu bad nem. Bɔt no, nɔto so i apin. A lot of people say maybe there are some things under the carpet that we don't know about. Okay. Oke, wi agri. Sɔntin de ɔnda di kapɛt we wi nɔ no. Wi de wet. Yɛ? Wi de wet. Until that, ACC, kɔntinyu fɔ du una jɔb. ACC, wi nid wi mɔni bak. That's why, you know, what did I say here the other day? A se, if pawa chenj an, dɛn dɛn se Commission of Inquiry, dɛn dɛn fɛn ɔt se dis patikyula rijim, i bin tif bɔku bɔku, dɛn fɔ arɛst Francis Benke Fallah. Bikɔs na wi put yu as di polis fɔ polis kɔrɔpshɔn. If wi bring am kam na di lɔ, ɛnibɔdi we dɛn de put de, i go no se, bikɔs nɔto wɛn di pawa de o, nɔto wɛn di pawa de. Wɛn di pawa chenj an, wɛn di pawa chenj an, dɛn se for whatever reason, Commission of Inquiry, dɛn wi fɛn ɔt se wi bin put yu, na yu wi put se fɔ mek kɔrɔpshɔn nɔ apin, fɔ mek yu unearth ɔl dɛn kɔrɔpshɔn de. Dɛn wi fɛn ɔt se bɔku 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 mɔni lɔs. My dear, you are as guilty as di wan dɛn we tif. Yusɛf sɛf, dɛn fɔ arɛst yu. Yu na tɛm yu de sav. Yu na tɛm yu de sav bikɔs yu nɔ de pe bak. Yu nɔto yu tif. Yu na yu bin de de, yu de si dɛn we dɛn de tif, yu nɔ gri du sɔntin. So yu go sav tɛm. So we dɛn de se it has pleased the president to appoint Triple A as the new Commission of Inquiry, ɛn dɛn dɛn put am dɛgɛ, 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 se, but however, afta pawa chenj an, if wi fɛn ɔt se dɛn tif bɔku mɔni we Triple A ɔnda kɔrɔpshɔn tin dɛn we Triple A nɔ bin ebul stɔp, Triple A go sav 5 years imprisonment. Da tɛm de we di prɛsidɛnt de kɔl mi se i wan kam gi Triple A, na we a de mɛmba di 5 years imprisonment. Dɛn we a de pan di jɔb. If a si se 1 mɔnt, 2 mɔnt, a wan du sɔntin, dɛn de blɔk mi, na mi fɔs de rizayn bikɔs wetin du, a nɔ wan go 5 years imprisonment. Bɔt aw dan de go apin? Na wɛn dɛn prosɛs ya we wi de pan so naw bigin fɔ ol wata. Na wɛn dɛn wan we wi de pan so bigin fɔ ol wata, that's how i go apin. Bɔt as soon as i gɛt fɔ du wit pɔlitiks, jɛgɛ, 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 ɛvribɔdi fɔ in kandidet. Ɛn dis, na in mek a se the same thing that people are saying now for former President Koroma ɛn in wan dɛn, in sɔpɔta dɛn we lɛk am, the same thing will happen tomorrow. Bikɔs pipul dɛn lɛk Prɛsidɛnt Bio bak. Na in mek a tɔk na ya se wi sɔpoz fɔ lɛk di prodɔkt, lɛk di prodɔkt dan di CEO. But in Sierra Leone, wi na di CEO na in wi kɔnsan bɔt. Ivin do di prodɔkt bad so fɔ wi, ivin do i bad, wi fɔ blem di CEO ɛn chenj am. Nɔ, na di CEO na in wi lɛk. Yu de yuz savis dɛn, yu de bay prodɔkt dɛn bikɔs yu lɛk di prodɔkt. A nɔ de tɔk bɔt di wan we bikɔs na yu padi de sɛl, yu se nɔ, na fɔ jɔs sɔpɔt am nɔmɔ. Nɔto dan de a de tɔk bɔt o. A tɔk bɔt sɔntin we yu rili want, yu go, yu ɔda am, yu go na di stɔ, yu bay am, yu si am, yu lɛk am bikɔs ɔf wetin? Lɛ wi lɔv Salone. A no se da wɔd de, dɛn dɔn tro am so loosely dat i nɔ gɛt wet egen. But please find a reason to love Sierra Leone. Yeah? Find a reason, I beg. Wi go de bak tumara. Bɔt naw wi go ɛnd ɛvritin tide. Til wi mit egen, Triple A se, tata.